Saluton kai bonvenon alla nova episodio della videoserio Kronvirus tempe vivi esperantisto in Amsterdamo. Do la esperantisto in citiu caso estas mi, do la professoro pri interlinguistico kai esperanto. Sed estas ankaŭ aliaj ni diru fakoj pri kiuj mi interesiĝas. Kai ekzemple multlingvismo estas tiu produkto de Europa projekto kaj ankaŭ estas ene konsiderite ankaŭ Esperanton. Oni konsideris ankaŭ Esperanton kiel parton de la solvo, do ĉar ne estas unu lingvo problemo, estas multaj. No ja, sed mi volas paroli al vi pri io alia, do estas ĉi tie, mi povas vidi kio estas mia papera tabulo, kai la play grava resulto de mi esplorado dum la iaroi, tra la iaroi, estis citiu libro, en la angla, pri la adpozizie grammaticoi. Do, case che vi interessigas, pri, ni diru, leggera, ne faca, presento, de mia cefa esplor temo, simple reagu al cetiu episodio. Bone, anta ol saluti vin, mi volas diri che estas iu stranga spontanea music agero post la fino de mia prelegeto, kio pensigas min pri la fama o duon fama filmo de Terry Gilliam, la brita regisoro, la imagajaro de doctoro Parnaso. Kai do mi vere shatas tiun ci poesian momenton kiu okazis al mi tute hazarde, kai do antaŭ ol la kutima pian ludado della cara Paolo Ghiglione, vi spectos di un fragmenton, quasi oggi Venus el la filmo pri Parnaso, cai, ja, cai ne forgesu la iniziaton mon collecti por helpi la ambulanzoin, en Mantovo. Au Mantuo, se vi preferas. Do, scribo al Anna Luppi, e la fino della video estos la ret adreso. Scribo esperante, ne gravas la quanto, ciu grosso helpas. Do, faro tion, duon namasteon al vi, ciui, cae gis morgau. Gioia leggera.